Na, libre sakay. Free rides. Libre ra. Asa ba dong, sir? Ha? Pasil? Nay, hato tagag pasil. Hato tagag pasil. Oh, di na tubangan. Isa. Ato so sa helmet para mahawat sa dili tubangan. Oh. Dali. Suota na ah. Oh. Sorry, helmet. Okay. Ato nilang madungog ko nimo. Okay. Isa ha. Tagal mo rin sticker sila, sir. Tagal mo rin sticker. Oh, tagal mo rin sticker sila. Oh. Oh. Nanawayat pa. Are. Ano sa'yo? Bukat na eh. Uy, shout out. Uy, shout out ninyo. Oh, lamad yayo. Ari, fish bomb to. Oh, lamad yayo. Amping. Lamad yayo. A few moments later. Ari, lapit. Dito na. Oh, ari ta dapin ta. Oh, ay. Ay, paling lang ko labay na suwir ka pa. Pero fish bomb tabi. Lamad kayo. Oh, lamad kayo. Asa mo pambutan na makargahan? Ada ito boy? Okay kayo. Oh, sige. Oh, lamad.